panayon ka. Daytoy abalay tay naturong balayo na nga ang muli isungatan tay pakagulpian ni dinawad-wad nga Aguinaldo mi Aguinaldo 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 ala na mangpuspos kayo uray no sinsilyo no sangasaho uray no maysan no papel di bangko ngem uray no kunami daytoy di met isutay mapatuloy umanay met latabos gusto nga ang tao di ka nasangit a puso ala kobrador agkuti-kuti ka di ka tumugaw ngem tumakder ka taawaten tay ited ni nana nubasit ket agpanayon ka no adu Diyos kang di agmina. Disyerto analawa makita ang magmagna pamilyong engget panog na udot bisita nagpayduma babae nakasakay ang lalaki di mga abay ropadat nakaladawan tuog rigat napalalwa Jose ken Birhen Maria agbirbirong pagdagosanda nagkayat dati uminan na kaput banulog nagpayduma isikong nga imiten ni Birhen Maria anapati isot man nupot idisyerto basbasul amin at tao timbang bay tajay Belen ni Jose nagdaydayawe kapnuin da pasang bayan ni kaingungot na nga agpas ngaye kanon no panakoral inaiten na pagdagusan ket tulong di pagpas ngayan ni Birhen Maria kapapadga tikaldaan tirabi na ipasngay napatig nga ari inyo Jesus mangisalakan basbasul sa ngalupongan bitwen nga inget ranyag na timpuar limgwang akas bagga talong ari sinursurot da ken ninyo Jesus inda agrobay
Dagiti anghel amin na paruswa ket nagdambi. Di berbo ket nay pasngayen, di Mesias at daydayawen. Kanunuan na koral, di naited na pagdagusan. Ket kulong din nagpasngayan ni Birhen Maria kapapatgan. Ikaldaang tirabi na ipasngay dapat nga ari. Ninyo Jesus mangisalakan, basbaso sa ngalubongan. Bitwen nga inggit ranyag na timpuar limpwang akas pagka. Talong ari sinursurot da ken ninyo Jesus inda agrumba. Awit da dagiti sagot ken ninyo Jesus amanupon. Si papa kong babaeng da nagrumbam da Melchor Gaspar ken Baltasar. Dagkanta dagiti anghel amin na paruswa ket nagdambi. Di berbo ket nay pasngayen, di Mesias at daydayawen. Di berbo ket nay pasngayen, di Mesias at daydayawen. Tiek, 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 basit pailain. Kut-kutak-kutak ay mabalbalinin. Alanana inkahirwain. Kaya ginaldo niya manukin. At dakan dua asana. Nagsinsindakan tibunga, didakan net makapagtena. Nuawan na taing kay papaskwa. Ngem uray makunami daytoy, di met isuk tay mapatuloy. Umanay met latagusgustuin, ngagtaot kaunggan talagin. At dakan dua asana, nagsinsindakan tibunga, didakan net makapagtena. Nuawan na taing kay papaskwa. Ngem uray makunam daytoy, di met isu tay mapatuloy. Umanay met latagusguswen, ngagtaot kaunggan kanakin. Paskuan, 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 when dumteng manen aldaw aka gasatan. Intay nga sarap wen ninyo Jesus mangisalakan, di tay agtagtag kagayan ken kakabsan. Intay
Intay nga't padayawan lipaten tay tiguran gura agkikibintay amang kanta ti Pascual. Pascual, Pascual rambakan tay ti aldaw ti Pascual. Pascual, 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 when dumting manen aldaw akagkasatan. Intay nga't sarap when ninyo Jesus mangisalakan di tay agtaktak kagayan ken kakabsat. Intay nga't padayawan lipaten tay tiguran gura agkikibintay mangkanta ti Pascual. Pascual, Pascual rambakan tay ti aldaw ti Pascual. When umay manin ti Pascual, when dumting manin panagkakapya, intay nga't agkay kaysa amang sagrap anak ti Pascual. Dumteng ti aldaw kagagasatan panagtao Mesyas anadayaw panangrambak aldaw karagsakan ti tattao ti sangalubunan akay kaysatay amang idirin anak ti Diyos umay manen panagkakapiain na itnen sagot ti Diyos intay sagrapen. Ti Pascual, when dumteng manen panagkakapya, intay nga't agkay kaysa amang sagrap anak ti Pascual. Alakardatur agkuti-kuti ka di ka tumugaw ngem tumakter ka taalaem tay ited minana nubasit ay agpanayon ka ngem uray makunami daytoy di met isu tay mapatuloy umalay net yatagusguswen nga agtaod kaunggan tanagim. Alakargador agkuti-kuti ka di ka tumugaw ngem tumakder ka taalaem taited minana nubasit ay agpanayon ka nubasit ay agpanayon ka nubasit ay agpanayon ka.